Hello, everyone. Thanks for taking the time to listen to this live stream or video message. I'm going to read one scripture with you from the Word of God. Inetu ndiwerengatu verse limodzi ndinu kuchokera mawu a Mulungu. It's from the prophecy of Isaiah chapter 53 verse 5, and it says this: He was wounded for our transgressions, he was bruised for our iniquities, the chastisement for our peace was upon him, and by his stripes we are healed. Ndipo tu verse limene lili kuchokera pa Isaiah chapter 53 ndime yake 5, ndipo akunena kuti koma iye analasidwa chifukwa cha zolakwa zathu, natunduzidwa chifukwa cha mphulupulu zathu, chilango chotitengera ife mtendere chinamugwera iye, ndipo ndi mikwingwirima yace ife tachiritsidwa. I want to start by asking you a very important question. Ndikufuna kuti ine ndiyambe tu pa kufunsani inu funso lofunikira kwambiri. The question is, why did Jesus die? Ndipo funso limene litu ndilonera kwakuti ndichifukwa chani Yesu Khristu anafa. That's perhaps a question you've wondered about before. Mwina kutheka limene likuzokhala funso limene inu mwakhala muli kufunsa komanso mukudabwitsika nalo kwambiri kwa nthawi yayitali. Or maybe you've never considered it until today. Or mwina nkutheka kapena inu simunambe mwalingalira za funso limeneli kufikira tsiku la lero. But thankfully we don't need to speculate about the answer, because the verse that we read together tells us exactly why he died. Komatu tikufuna tithokoze kunena kuti ife sitizungulira kuti tikathe kungolingalira kuti nchifukwa chani anafa, chifukwa verse limene tawerenga latifotokozera kuti ndi chifukwa chani iye anafa. The verse tells us about the Lord Jesus suffering on behalf of those who have sinned. Verse limene likutiuzatu zokhudzana ndi Ambuye Yesu Khristu kuvutikatu chifukwa cha machimo athu. Whenever he came into the world, John the Baptist saw him and had a remarkable thing to say about him. Pamenetu iyetu anabweratu Yohane Mbatizitu anamuona iye ndipo analankhula zinthu za mtengo wapatali zokhudzana ndi iye. He pointed him out and said, "Behold, look at the Lamb of God who takes away the sin of the world." Ndipo iyetu analozeratu kwa iwo nanena kuti taonani Mwanawankhosa amene achotsa tchimo la dziko lapansi. But the even more extraordinary thing is that the verse that we have read together today was written 700 years before the Lord Jesus came into the world. Komatu chinthu chimene nchamtengo wapatali kwambiri ndi ichi: verse limene taliwerenga mu tsiku la lerotu linalembedwatu zaka 700 Ambuye Yesu Khristu asanabwere ku dziko lapansi. The passage in Isaiah 53 speaks a lot about the suffering of the Lord Jesus on the cross. Nkhani tu imene itu yapa Yesaya 53 ndime yonse imalankhulatu zochuluka kwambiri zokhudzana ndi kuzunzika kwa Ambuye Yesu Khristu. So perhaps the first thing that we might ask is, what did he suffer? Ndetu mwina chinthu choyambirira chimene ife tikhoza kufunsa ndi chakuti kodi iye anazunzika chiyani? The passage brings before us three ways in which the Lord Jesus suffered on the cross. Ndimetu zimene zitu zikutifotokozera ife njira zitatu zimene Ambuye Yesu Khristu anazunzikira nazo pa mtanda. Firstly, he suffered at the hands of sinners. Iyetu choyambatu anazunzikatu m'manjatu mwa anthu ochimwa. In verse 7 of the chapter it says he was oppressed and he was afflicted, yet he opened not his mouth. Chifukwa verse tu likunena kwakuti iyetu anaphinjika ndipo tu anatunduzidwa koma iye sanatsegule pakamwa pake. This is a remarkable thing that he allowed sinners to treat him so badly. Nde ichi tu ndi chinthu chamtengo wapatali choona kwakuti iye analolatu ngakhale anthu ochimwa kumutunduza iye. When he was alone for 40 days and 40 nights in the wilderness, he was with wild animals. Iyetu pamenetu analitu masiku 40 komanso usiku 40 mu chipululu mujatu iye anali kumenekotu ndi nyama zakutchire. And they recognized their creator and did not leave a mark of their tooth or claw upon him. Koma izotu zinamuzindikiratu mulengi wawo, ndipo sizinapite kuti zikamulume kapena kuti zikamukandikande chifukwa zinadziwa kuti ndi mulengi wathu. But on the cross, the Lord Jesus suffered at the hands of sinners. Komatu pantandatu Ambuye Yesu Khristu anazunzikatu pa dzanja la anthu ochimwa.
The second way that the Lord Jesus suffered is not suffering from sinners, but suffering with sinners. Komatu chinthu chachiwiri chimene Ambuye Yesu Khristu anazunzika, sanazunzika chifukwa cha ndi anthu ochimwa, koma anazunzika nawo limodzi anthu ochimwa. Verse 12 of Isaiah 53 tells us that he was numbered with the transgressors. Verse ya 12 Yesaya 53 ikunena kuti iyetu anawerengedwera limodzi tu ndi anthu amene ndi olakwa. Which is a remarkable thing because he was the only ever true perfect man who had never sinned. Chimene tu ndi chinthu chamtengo wapatali chifukwa kunena zona iyetu ndi munthu yekhayo tu amene tu anakhala pa dziko lapansi osachimwa. Yet at the cross he hung between two other crosses where common criminals were punished for their sins. Komatu tikuona kuti pa mtanda iyetu anapachikidwatu pakatikati pa mitanda iwiri tu ya ochimwatu pamene amazunzika ifa cha ochimwa. Which brings us on to think about the third way in which the Lord Jesus suffered at the cross. Zimene tizikutipatsa tu ifetu kuti tibwere tu kunjira yachitatu tu imene Ambuye Yesu Khristu anazunzikira. Not only did he suffer from sinners and with sinners, but he suffered for sinners. Iyetu sanangozunzika kuchokera kwa anthu ochimwa amene anamuzungulira iye, komanso sanangozunzika ndi anthu ochimwa amene anapachikidwa nawo pa mtanda, komanso anazunzika chifukwa cha ochimwa. That's what we have read together in Isaiah 53 and verse 5 today. Izetu ndi zimene tutawerengatu limodzi tu ku Yesaya chapter 53 ndi vesi 5 mu tsiku la lero. The people who are speaking in the verse have realized that he was suffering at the cross for them and for their sins. Anthutu amene amalankhula pamene patu anazizindikira kunena kuti iyetu anazunzikatu pa mtanda paja chifukwa cha machimo awo. In the New Testament, Paul writes about the same thing, and he says that the Lord Jesus was made to be sin for us, the one who knew no sin, so that we could be made the righteousness of God in him. Muchipangano chatsopano mtume Paulo tu amalankhula ndipo amanena kuti Ambuye Yesu Khristu tu anapangidwa kukhala chimo m'malo mwathu. Iye amene sanadziwa chimo, Mulungu anampanga iye kukhala chimo ndi cholinga choti ife tikhale chilungamo cha Mulungu mwa iye. On the cross, he bore the righteous judgment of a holy and just and fair and good God, an eternity of sin. That is what he bore on the cross. Iye tu pa mtandatu ananyamulatu chilango tu cha ochimwa kuchokera pa dzanja la Mulungu amene ndi olungama komanso ndi okhulupirika, ndipo anazunzika pamenepo chifukwa cha uchimo umenewo. The Bible tells us that nobody has a greater love than if they were to lay down their life for their friends. Bible limatiuza ifetu kuti tu palibe munthu amene akanatha kutaya moyo chifukwa cha abwenzi lake. But the Lord Jesus goes far beyond this, because he did not die for his friends, he died for sinners. Koma Ambuye Yesu Khristu anapyola mlingo umenewu chifukwa iye sanafe pa mtanda chifukwa cha azibwenzi ake, koma anafa pa mtanda chifukwa cha adani ake amene ndi ochimwa. Like a lamb going to the slaughter, he went to the cross and bore our sins for us. Iye tu ngati Mwanawankhosa tu otsogoledwa kupita kukaphedwa tu anapita pa mtanda tu pamenepo kupita kukafa chifukwa cha machimo athu. So the question I asked at the very start is, why did Jesus suffer? Ndiyetu funso limene ndinafunsa pamene timayamba tu ndilona kuti nchifukwa chani Yesu Khristu anazunzika. The simple answer is because of you. Ndiyetu yankho lophweka tu anazunzika chifukwa cha iweyo. You're a sinner. We all are, the Bible tells us. Iwe ndiwe ochimwa ndipo tikudziwa kuti Bible limatiuza choncho. And so he went to the cross and suffered agonies that I cannot even begin to describe. Ndiye iye anapita pa mtanda ndipo pamenepo anayamba kuzunzika kwakukulu kumene ife sitingathenso kukuzindikira ndi kufotokoza mu tsiku la lero. He did that for you because he loves you. Ndiye zimenezo tu anapanga kupangira iweyo chifukwa iweyo amakukonda. But now what he has done requires a response from you. Koma tsopano zimene tu iye anakupangira tu zikusoweka kuti iwe tu uyankhepo kapena uchitepo kanthu. Are you going to accept what the Bible says, that you are a sinner and deserve the judgment of God? Kodi iwe udzavomereza chimene Bible limalankhula kuti iwe ndiwe ochimwa
ndipo ukuyenera kulandira chiweruzo kuchokera pa mkono wa Mulungu and accept his son as your savior rather than trying to save yourself by your good works. ndikulandiratu mwana wake kukhala mpulumutsi wako posiyana ndi kuyesetsa kuti uzipulumutse wekha ukhale mpulumutsi wa iwe mwini. The Lord Jesus has shown you such tremendous love. Ambuye Yesu Khristu wakuonetseratu iwe chikondi chachikulu kwambiri. Also in Isaiah 53, we are told that he went like a lamb to the slaughter. Ndiyetu titaonatu pa Yesaya 53 kuti iyetu anatsogoleredwatu ngati kamwana ka nkhosatu kopita kukaphedwa. Many animals before they are killed will struggle against the person who is taking them to the place of slaughter. Nthawi zambiri tu nthawi imeneyo tu nyama zambiri zimazunzika kupita kumalo kokaphedwa tu mmalo mwa munthu amene tu akupita akuzitsogolera kuti akaphedwe. But a lamb will go meekly, quietly, willingly. Komatu Mwanawankhosa amapita pamenepo tu ali chete ali du popanda so kuphupha kungopita basi mofunitsitsa kuti apita akaphedwe basi. And in that way, the Lord Jesus went to the cross. He bore the judgment of God so that you could go free. Ndetu mofanana moto Ambuye Yesu Khristu anapita pa mtanda ndipo pamenepo anakasenzatu chiweruzo kuchokera pa mkono wa Mulungu chimene chimayenera kuti chikugwere iwe komanso chindigwere ineyo. Be wise today. Receive him as your savior and have your sins forgiven. Khala ochenjera usakhale opusa mulandire lero tu mutsiku la lero khala mpulumutsi wako tu ndipo tu machimo ako akukhululukire. Thank you for taking the time to listen, and may God bless his word to you. Zikomo kwambiri chifukwa chakutenga nthawi yanu kumvetsera ndipo Ambuye adalitse mawu ake.